אין היינטיגע סדרה איז דאך פון די הויפט עניינים וואס איז פאראן אין פרשת בשלח איז דער ענין פון קריעת ים סוף. די גאנצע נס וואס איז אין קריעת ים סוף, נאך די שירה וואס אידן האבן געזאגט, עוד ישיר משה ובני ישראל, די אלע זאכן פארבונדן מיט קריעת ים סוף. איינע פון די זאכן וואס פארבונדן מיט קריעת ים סוף, ער זאגט אין פסוק וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, זאגט דער מדרש אז לאיתנו דאס די אותיות לצנאו, וואס פשט לצנאו? דער מדרש מסביר אזוי, אז בשעת דער אייבערשטער האט באשאפן דעם ים, האט דער אייבערשטער אויסגענומען מלכתחילה א תנאי מיטן ים, אז בשעת מען וועט דארפן, אידן וועלן דארפן אריבערגיין דעם ים, זאל ער זיך שפאלטן. און דאן בשעת ער האט זיך געשפאלטן, דאן האט דער ים מקיים געווען דעם תנאי. און דאס טייטשט דער מדרש וישב הים לאיתנו, לאיתנו לצנאו, לצנאו שהתניתי עמו מתחילה. לצנאו שהתניתי עמו מתחילה. דער ים האט דאן אומגעקערט זיך צו דעם תנאי וואס דער אייבערשטער האט לכתחילה אויסגענומען מיטן ים בעת ער האט אים באשאפן. פרעגן מפרשים די שאלה, דער פסוק וישב הים לפנות בוקר לאיתנו רעדט זיך נישט בנוגע וואס דער ים האט זיך געשפאלטן, דער פסוק רעדט פונקט פארקערט, אז נאך דערויף איז געווען ויבקעו המים, נאך דערויף איז דער ים זיך געשפאלטן, נאך דערויף האט זיך דער ים צוריק אומגעקערט זיך צו די מצב ווי ער איז געווען פאר קריעת ים סוף, און איז געווארן צוריק א ים. בשעת דער פסוק וויל מרמז זיין דעם ענין פון דעם תנאי, ווען האט דער ים מקיים געווען דעם תנאי? דאס וואס ער האט זיך געשפאלטן, דאס איז געווען דער תנאי. איז וואו איז דאס דער פסוק מרמז? אט דאס וואס דער ים האט מקיים געווען דעם תנאי, נישט ביי ויבקעו המים, נאר וואו איז ער עס מרמז? בשעת איז דער ים געווארן צוריק ים, וישב, דארט איז מרמז לאיתנו לצנאו. וואס איז פשט? אזוי פרעגן מפרשים. ווידער דא פאראן נאך א שאלה. דער טייטש פון דעם ווארט לאיתנו בפשטות איז דער טייטש לאיתנו צו זיין שטארקייט. דער טייטש לאיתנו. דער מדרש טייטשט לאיתנו מיינט לצנאו, דורך א דרש, א רמז, אבער דער פשוט'ער טייטש איז אז וואס איז לאיתנו צו זיין שטארקייט. אזוי טייטשט אויכעט רש"י אין חומש, לאיתנו לתקפו הראשון. צוליב וואס מיינט דער פסוק, וואס איז דער פסוק מחדש דערמיט וואס ער זאגט אז ער האט זיך אומגעקערט לאיתנו לתקפו? ס'הייסט אזוי, ווען דער פסוק וואלט געזאגט נאר וישב הים אן דעם ווארט לאיתנו, וואלט מען דאן געקענט מיינען אז ער האט טאקע זיך אומגעקערט צוריק ווי ער איז געווען פריער, אבער נישט מיט אזא תוקף ווי ער איז געווען פריער. ווי פריער איז דער ים געווען שטארקער, און נאך דערויף ויבקעו המים האט זיך געשפאלטן, און שפעטער געווארן צוריק ים געווארן טאקע צוריק, אבער שוואכער ווי ער איז געווען פריער. און בכדי מ'זאל וויסן אז ער נישט געווען שוואכער, נאר געווען די זעלבע שטארקייט ווי פריער, דערפאר זאגט דער זאגט דער פסוק ווי וישב לאיתנו. מהיכא תיתי זאל זיין א סלקא דעתך אז נאכדעם איז ער געווארן שוואכער, און דערפאר דארף דער פסוק זאגן אז ער איז געבליבן די זעלבע שטארקייט ווי פריער. מהיכא תיתי זאגן ער איז געווען שוואכער. אויך דארף מען פארשטיין נאך א זאך. ס'איז ידוע אז בשעת ס'איז דא כמה וכמה פירושים אין איין ווארט, איז די אלע פירושים האבן צווישן זיך א שייכות. בנוגע לענינינו, דער פשוט'ער טייטש פון ווארט לאיתנו איז צו זיין שטארקייט. דער מדרש טייטשט לאיתנו אותיות לצנאו. דארף מען דאך זאגן אז די ביידע זאכן, די ביידע זאכן זענען זעלבן ווארט. דער פירוש הפשוט לאיתנו צו זיין שטארקייט, און דער רמז וואס אין דערויף לאיתנו מיינט לצנאו, דאס האט צו זיך עפעס א שייכות. וואס איז די שייכות צווישן די ביידע ענינים? ווייטער פראן נאך כמה וכמה שאלות דא, אבער נישט מאריך זיין אין די פרטי השאלות, אפשטעלן זיך אויף א שאלה כללית, אויך וואס מפרשים פרעגן, צוליב וואס האט דער אייבערשטער געדארפט אויסנעמען דעם תנאי? און אויב ער וואלט נישט אויסגענומען קיין תנאי, האט דער אייבערשטער נישט די בעלעבאטישקייט און די רעכט צו שפאלטענען? אין פשטות, ווען דארף מען אויסנעמען א תנאי? בשעת איין מענטש מאכט מיט א צווייטן מענטשן א געוויסן געשעפט, און דער צווייטער מענטש האט דאך אויכעט א מציאות לעצמו, ער איז דאך אליין א זאך, איז דארף ער מיט אים אויסנעמען א תנאי אז אויב עס וועט זיין כך וכך, איז אויף דעם אופן וועט ער נישט שוגג. דאס וואס עס איז דען דער ים עפעס א אייגענע זאך? די גאנצע זאך וואס דער אייבערשטער האט אים באשאפן. און פארשטייט זיך אז דער אייבערשטער ער איז דער איינציגער בעל הבית פון די גאנצע וועלט. איז אז ער איז דער איינציגער בעל הבית און ער האט די רעכט אויף אלץ, איז אוודאי בשעת ער וויל איז וועט דער ים זיין א ים, בשעת ער וויל אז ער דארף צושפאלטענען. וואס דארף מען דא האבן א תנאי? און און אז מען זאגט אזוי, פארוואס ווי אזוי האט ער אים געשפאלטען, ווען לכתחילה האט ער אים באשאפן באופן כזה אויף א תנאי, און אויב ער נעמט אים אים נישט אויס דעם תנאי, איז דער אייבערשטער ניט דער האט ניט קיין רעכט חס ושלום, ער איז ניט דער בעל הבית. און דאס איז נישט נאר בנוגע שפאלטן דעם ים. אין זעלבן מדרש זאגט ער, לא עם הים בלבד האט דער אייבערשטער אויסגענומען דעם תנאי, נאר כל מה שנברא בששת ימי בראשית, אלע זאכן, דער אייבערשטער האט געמאכט שפעטער ניסים צוליב אידן, און געמאכט עפעס א שינוי הטבע אין די זאכן, האט ער לכתחילה אויסגענומען מיט די אלע זאכן האט ער אויסגענומען אז בשעת מען וועט דארפן זאל ער קענען משנה זיין. פארוואס דארף אויך דארפן דעם תנאי? אויך די שאלה פרעגן אסאך מפרשים. דער תוספות יום טוב אין אבות פרעגט אויך די זעלבע שאלה. און דער תוספות יום טוב אין אבות, אין אבות פרק ה', זאגט ער צו וואס איז די זאך פון די תנאי וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיטן ים אדער אזוי מיט אלע אנדערע זאכן, וואס איז געווען דער תנאי? בכדי צו להורות, בכדי צו ווייזן אז הכל לא נברא אלא בשביל ישראל. אז די גאנצע בריאה צוליב אידן. בכדי צו ווייזן אז די גאנצע בריאה צוליב אידן, דערפאר איז דער אייבערשטער לכתחילה ווען ער האט באשאפן די בריאה, האט ער אויסגענומען א תנאי אז בשעת מען וועט דארפן צוליב אידן, זאלן זיי נשתנה ווערן. אזוי זאגט דער תוספות יום טוב. וואס איז דער ענין אין דערויף? וואס איז דער פשט? דארף ווייזן אז אז די גאנצע בריאה איז באשאפן געווארן צוליב אידן, דעריבער האט מען אויסגענומען א תנאי. וואס איז דער פשט אין דערויף? איז דער פשט דערפון אזוי. אוודאי די כוונה פון די גאנצע בריאה איז ווי רשי ברענגט אין אנפאנג חומש, בראשית בשביל ישראל ובשביל התורה. בשביל ישראל שנקראים בראשית ובשביל התורה שנקראים בראשית. דאס איז די כוונה פון די גאנצע וועלט. אין דערויף גופא קען אבער זיין צוויי אופנים. צי דאס איז א זייטיגע זאך, צי דאס איז דער גדר פון וועלט. בשעת מען וויל וויסן, מען זאגט. אויף א געוויסע זאך, אז אין דער זאך שטעקט עפעס א געוויסער ענין, און מען וויל וויסן צי דער ענין דאס איז א צוגעגעבן געווארן צו דער זאך א דבר נוסף, אדער דאס איז דער גדר פון דער זאך. וואס דער אבן הבוחן אויף דערויף? דא פשוט דער אבן הבוחן. ווי וועט זיין אויב מען וועט צונעמען דעם ענין פון דער זאך, וועט די זאך בלייבן עקזיסטירן אדער ניט? אויב מען קען צונעמען דעם ענין און אף על פי כן בלייבט די זאך בקיומה, די זאך עקזיסטירט, איז וואס ווייזט עס? אז דער ענין איז עפעס צוגעגעבן. אוודאי אז בשעת ער האט אין זיך דעם ענין אסאך בעסער, אסאך געשמאקער, אבער אן דעם ענין קען ער אויך עקזיסטירן. אויף וואס ווייזט עס? אז דער ענין נישט דאס איז דער גדר פון דער זאך. צונעמען אבער די זאך אליין פון דער זאך קען מען ניט. דאס איז דאך וואס. אויב דער ענין דאס איז דאס איז דער גדר פון דער זאך, איז אן דעם ענין בכלל נישט שייכות צו דער מציאות. דער גאנצע מציאות, דער גאנצע גדר איז דאך אונטער דער ענין. און דאס איז דער חילוק צי מען זאגט אויב דער אייבערשטער וואלט באשאפן די וועלט אן א תנאי אדער מיט א תנאי. אויב ער וואלט באשאפן די וועלט אן א תנאי, וואס הייסט עס? וואלט עס געהייסן אזוי. דער גדר פון א ים איז וואסער וואס פליסט, וואסער וואס גייט. נאר אלא מאי, וויבאלד אז דא איז דא עפעס א מעשה אידן, און אידן דארפן גיין פון מצרים צו הר סיני צו קבלת התורה, און די וועג מען דארף דאך גיין דורך א ים, איז במילא איז אף על פי אז דער גדר פון דעם ים איז אזא מין סארט גדר וואס ער איז מונע צו גיין צו תורה, ווארום דורך א ים קען מען נישט גיין, אף על פי כן איז אבער דער אייבערשטער בעל הבית און ער קען שפאלטן דעם ים בכדי אידן זאלן קענען גיין. איז דער טייטש, מען טוט יעמאלטס א פעולה היפך פון דעם גדר פון ים. דער גדר פון דעם ים איז אז ער איז אזא מין זאך וואס לאזט נישט גיין אידן. נאר וואס דען? ס'דא, דער אייבערשטער איז שטארקער פון אים און קען אים ברעכן. דאס וואלט געוועזן אויב ער וואלט באשאפן געווארן סתם אזוי. בשעת בשעת אבער ער באשאפט געווארן על מנת, ער לכתחילה באשאפט געווארן על מנת, באופן כזה אזא מין תנאי אז ער דארף זיך שפאלטן. וואס איז דאס א תנאי? זאל זיין פשוט אין הלכה, המקדש את האישה על מנת עס וועט פאסירן כך וכך. און אויב איז מען נישט מקיים דעם תנאי, איז אויף אזא מין אופן האט מען נישט מקדש געווען. מען האט מקדש געווען נאר על מנת כזה, און אויף און אויב ניט על מנת כזה האט מען נישט מקדש געווען. נישט דער טייטש מען דארף גיין ברעכן די זאך. מען האט לכתחילה געמאכט די זאך נאר באופן כזה, אנדערע אופן האט מען נישט געמאכט. וואס הייסט עס בענינינו? דער אייבערשטער האט באשאפן דעם ים על מנת כזה אז ער זאל זיך שפאלטן. אויב ער וואלט זיך נישט געשפאלטן, נישט דער פשט מען וואלט אים צובראכן. אויף אזא מין אופן איז ער לכתחילה נישט באשאפן געווארן. וואס הייסט עס? אז קומט אויס אז דאס וואס ער האט זיך געשפאלטן, ס'איז נישט עפעס דער אייבערשטער האט געמאכט עפעס א ברעכן אים, אט דאס איז זיין גדר גופא. כאילו מיר זאגן דער ים אליין האט זיך געבעטן בפנימיותו אז ער דארף זיך שפאלטן, ווארום לולא זה איז ער דאך בכלל נישט שייך צו רעדן וועגן אים, איז ער דאך בכלל נישט באשאפן געווארן. איז וואס ווייזט עס יעמאלט? אז די כוונה וואס ער באשאפן געווארן בשביל ישראל, דאס איז נישט קיין זייטיגע זאך, אט דאס איז זיין גדר, דאס איז זיין מציאות. איז דאס נישט סתם ווי מען לערנט בפשטות, דער תוספות יום טוב זאגט, להורות אויף צו ווייזן אז אלסדינג בשביל ישראל, ס'איז נישט סתם אויף צו ווייזן, דאס איז א טיפערע הבנה וואס מיינט בשביל ישראל, צי דאס איז סתם א זייטיגע כוונה בשביל ישראל, אדער דאס איז דער גדר פונעם ים. וכשם ווי דאס איז בנוגע צום ים, אזוי בנוגע צו אלע זאכן פון דער וועלט. ווי געזאגט פריער וואס דער מדרש זאגט, אז דעם תנאי האט דער אייבערשטער ארויסגענומען מיט כל מה שנברא בששת ימי בראשית. על פי זה וועט ווערן אויכעט פארענטפערט די אנדערע שאלות. פארוואס איז דער פסוק מרמז נישט ביי בקיעת הים, נאר ביי וישב הים? און אויכעט וואס די שייכות פון דעם לתנאו וואס דער מדרש טייטשט מיטן לאיתנו כפשוטו, לאיתנו לתוקפו, וויבאלד אז אידן זענען נוצר מטעי מעשי ידי פונעם אייבערשטן, איז דאך די מציאות פון אידן אסאך א שטארקערער ווי די מציאות פון די גאנצע וועלט. די גאנצע וועלט איז א שוואכע זאך. ווי שטארק איז די וועלט? שית אלפי שני עלמא, א מעשה 6000 יאר און דאס איז דאס. אידן, דאס איז אינגאנצן אן אנדערע סארט זאך. דאס איז א דבר נצחי, נוצר מטעי מעשי ידיו של הקדוש ברוך הוא. ס'איז אסאך א שטארקערע זאך. דורך דערויף וואס דער אייבערשטער האט געמאכט א תנאי מיטן ים, און די כוונה בשביל ישראל, דאס איז נישט סתם א זייטיגע כוונה, דאס איז דער גדר פון דעם ים. איז דורך דערויף האט דער ים אויך באקומען אזא מין סארט שטארקייט על דרך ווי די שטארקייט פון די מציאות פון אים. ס'איז צוגעקומען א תוקף אין זיין מציאות. איז על פי זה פארענטפערט די ביידע שאלות. דא איז נישט נוגע דער ויבקעו המים, דא איז נוגע די מציאות פון דעם ים. זאגט דער פסוק אזוי, ווען וישב הים, ווען דער ים, דא איז נישט נוגע בעת ער האט זיך געשפאלטן, פארוואס ער האט געשפאלטן איז געווען זיין תנאי מלכתחילה. דא וויל דער פסוק זאגן א אנדערע זאך, אז מצד דערויף וואס דער אייבערשטער האט געמאכט א תנאי מיטן ים, ער האט זיך געשפאלטן, און דער ים האט זיך געשפאלטן. און ער האט מקיים געווען דעם תנאי, איז דאך דא נתגלה געווארן אז די כוונה בשביל ישראל, דאס איז דער גדר פון דעם ים, איז דורך דערויף צוגעקומען א שטארקייט אין דעם ים ווען בעת ער איז געווארן א מציאות פון ים. דורך דעם וואס ער האט מקיים געווען דעם תנאי און שפעטער געווארן צוריק וואסער. איז וואס פאר א וואסער איז דאס געוועזן? נישט סתם וואסער פון וועלט. סתם וואסער פון וועלט איז א שוואכע זאך. דא איז געווארן וישב הים לאיתנו, ווי איז ער געווארן א שטארקע וואסער, וואס פאר א שטארקייט? מעין ובדוגמת פון די שטארקייט וואס איז דא אין אידן וואס זיי זענען נוצר מטעי מעשי ידיו של הקדוש ברוך הוא. וואס פון דאס אלץ קומט ארויסעט א געוואלדיגע הוראה אין עבודת השם. ס'דא אמאל וואס א איד זעט שטערונגען. די וועלט שטערט. ער דארף גיין צו הר סיני, ער דארף גיין צו קבלת התורה, און אינמיטן דא א זאך אין וועלט וואס איז א ים וואס לאזט אים נישט גיין. עס לאזט אים נישט גיין דעם די ריכטיגע וועג וואו ער דארף גיין. און בשעת אבער א איד ווערט נישט נתפעל און שטייט מיט דער שטארקייט. און מען דארף גיין צו קבלת התורה, און גיין צו קבלת התורה, איז דאן סוף סוף וואס ווייזט זיך ארויסעט? ניט נאר וואס דער ים שטערט ניט, דער ים אליין בעט זיך בפנימיותו ער זאל זיך שפאלטן צוליב דעם אידן, ווארום אין אים ווערט נתגלה אז וואס איז זיין אמת'ע מציאות, זיין אמת'ע מציאות איז בשביל ישראל, און ס'איז נישט סתם א זייטיגע כוונה, דאס גופא איז זיין גדר. נאר וואס דען, בכדי זאל נתגלה ווערן אט דאס, אז אין ים זאל זיך טאקע דערהערן זיין אמת'ע מציאות, איז דארף פריער פאדערט זיך פון א אידן אז ער זאל ניט נתפעל ווערן און גיין, און בשעת דער איד טוט דאס, דאן ווערט נתגלה די אמת'ע מציאות פון דער בריאה גופא, אז דאס די אמת'ע מציאות פון דעם ים, ועל דרך זה בנוגע צו כל מעשה בראשית, אז וואס איז זייער אמת'ע מציאות בשביל ישראל ובשביל התורה, און אדרבה דווקא דורך דעם קומט צו אין די בריאה ליתני, ליתני לתוקפו, וואס ווארום אזוי איז דאך גלאט א שוואכע זאך, א שוואכע זאך פון וועלט, וואס די גאנצע וועלט ווי געזאגט פריער איז א שוואכע זאך פון מער ווי 6000 יאר, און דא ווערט דאס א תוקף אין די בריאה, דורך דעם וואס ווערט אין זיי נתגלה דער אמת'ער מציאות זייערער, איז ישראל ותורה וואס דאס איז חד מיט קודשא בריך הוא.